Абон мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын гоймаджы, кӕцы у нӕ телеуынынадмӕ кӕсӕгӕн хорз зонгӕ куыд журналист, афтӕ. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ нӕ уазӕг ӕххӕст у ӕндӕр курдиаттӕй дӕр. Уый канд аив зард ӕмӕ цагъд нӕ кӕны, фӕлӕ ма фыссы зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Нӕ алӕвӕрды уазӕг абон у журналист, поэт ӕмӕ телеамонӕг Джиоты Оксана. Уый куыд нӕ программӕйы хайадисджыты, афтӕ телекӕсджыты дӕр ӕввахсдӕр базонгӕ кӕндзӕн йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Афтӕ ма нӕ студийы уӕвӕг кӕстӕр фӕлтӕрӕн бакӕндзӕн цалдӕр уынаффӕ, кӕцытӕ сын рабӕздзысты сӕ царды фӕндагыл. Дӕ бон хорз, Оксана. Хорз бонтӕ, Алшат, алыхатт дӕр, алкӕл дӕр Ирыстон адӕмӕй. Абон ды ныхас кӕндзынӕ фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Зӕгъ-ма, цӕттӕ дӕ семӕ ргомӕй дзурынмӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзонг фӕлтӕримӕ журын ӕнцон нӕу, фӕлӕ бацархайджынӕн сӕмӕй сӕ фарстатӕн жуапп раттун. Уӕдӕ нӕ мидӕмӕ рахиз табуафси. Стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уый тыххӕй. Оксана, дӕ бон хорз. Мӕ ном Лалыты Амага. Радзур ма нын, чи сты дӕ ныййарджытӕ, кӕм райгуырдтӕ ӕмӕ кӕцы скъола каст фӕдӕ? Хорз бонтӕ дыл сӕвӕд. Ӕз райгуырдтӕн Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы. Мӕ мад у Санахъотӕй, Цъорбисаг. Цъорбис дӕр у Знауыры районӕй. Мӕ фыд та хъорнисаг у, ма мӕхӕдӕг хъорнисаг дӕн. Каст фӕдӕн Бекмары астӕуккаг скъола. Ӕз мӕ райгуырӕн зӕхх, ома ӕппӕт Ирыстон уарзын, фӕлӕ мӕ райгуырӕн хъӕу. Хъорнисуа, Цъорбисуа, мӕ мад мӕ мӕ фыды хъӕутӕ мӕнӕн хицӕн зинад нӕй, дыууӕйы ӕмхуызон уарзын. Скъолайы ахуыры рӕстӕгӕй ил дӕ зӕрдӕ цы баззад? Радзур ма нын дзы исты цау. Стыр бузныг дӕ фарстайӕн. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ мӕ зӕрдӕ бирӕ шоутӕ баззадис. Кӕсыфӕнды взонг сывӕллонӕн мӕнӕ уӕ сахъӕн куы уыдтӕн. Алкӕмӕн дӕр йӕ сӕрд райзастдӕр у, уырыссаг загъдау беззаботный сӕрд у ма. Нӕ хъуыды кӕныс сӕуылдӕрты уӕззау хабӕрттыл, фӕлӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕйыл баззадысты мӕ ахуыргӕнджытӕ. Тынг хорз ахуыргӕнджытӕ мын уыди. Абон дӕр ма мӕ цыппӕрӕм къласӕй уӕлӕмӕ куы схызтӕн, уӕд мӕ къласы къухдариуӕггӕнӕг уыдис Гӕбӕраты Залина, Севастьяны чызг. Абон у Бехъмары скъолайы директор, мӕ стыр бузныг дӕн. Мӕ зӕрдӕйы мын тынг хъарм фӕд ныууагъта. Ме мбӕлттимӕ дӕр мын бирӕ баззадис. Ӕрхъуыды, сыхъӕуы ӕрхъуыды кӕнын мидбылхудтимӕ, ахӕмтӕ мын бирӕ баззадис. Стыр бузныг. Мӕ ном у Косты Артур ӕмӕ мын ис ахӕм фарста. Хуыздӕр цы предметтӕ ахуыр кодтат скъолайы? Раст зӕгъгӕ, афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ скъолайы фӕнчытыл ахуыр кодтон, фӕнчытыл нӕ ахуыр кодтон, фӕлӕ ӕвзӕр дӕр нӕ ахуыр кодтон. Алӕвӕрдмӕ кӕсджысты мӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ мӕ сайын нӕ бауарзджысты. Ирон ӕвзагмӕ литературӕ дзӕбӕх ахуыр кодтон, тынг уарзтон история. Алгебрайӕ дӕр бынтон лӕмӕгъ нӕ уыдтӕн. Алгебра, геометрия дӕр тынг уарзтон, фӕлӕ мын фылдӕр ӕнтыстытӕ уыдис историяйы, уырыссаг литературӕ ӕмӕ ӕвзаджы ӕмӕ ирон литературӕ ӕмӕ ӕвзаджы. Иумиагӕй, куы зӕгъон афтӕ, алкӕмӕн дӕр сымахӕй сыгъзӕрины хуызӕн сывӕллӕттӕ стут, ахуыр кӕд гӕнӕн ис мӕ уӕ бон фылдӕр куыд у, афтӕ ахуыр кӕнут. Чи зоны уӕм абон афтӕ кӕсы мӕ, мӕнӕ мӕ уроктӕ сахуыр кӕнджыны мӕ хуыздӕр уыди. Нӕ, уӕлӕмхас ма уӕм хӕзарысы чингуытӕ ис. Райсут-иу сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕмӕ бакӕсут ирон ӕвзаг уа, англисаг ӕвзаг уа, уырыссаг ӕвзаг уа, цы фӕнды дӕр уӕд. Зонындзинӕдтӕ уӕ никуы бахъыгдарджысты, хорзӕй уӕлдай уын ницы ратджысты. Ӕз дӕн Пухаты Умар ӕмӕ мӕм ис иу фарста. Чысылӕй дын цы фӕндон уыд ӕмӕ дын абоны бон цы хӕст ис? Чысылӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕсы сывӕллонӕн дӕр йӕ фӕндты вӕййы ӕппӕты уӕлдӕр бӕллицтӕ, ома суыджынӕн афтӕ, уыджынӕн афтӕ, фӕлӕ хъыгагӕн махӕн нӕ республикӕйы сӕрдофтӕ рауадис нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ, ома цалдӕр хатт нӕм уыди хӕст, уыдис нӕм уӕззау сӕрд, абон Хуыцауӕн бузныг, уӕддӕр нӕм сабырдзинад ӕрцыдис. Фӕлӕ сизӕрӕй схъомыл дӕн. Фыд мын нӕ уыдис. Мӕ мад фондз сизӕримӕ баззади, мӕ дыууӕ ссыди, мӕ фыд куы амарди, ӕмӕ фондз сизӕримӕ мӕ мад баззади. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ авналӕнтӕ къуындӕг уыдысты, чыбыркъух бинонтӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ сӕмӕ бӕллыдтӕн, уыдон мын нӕ бантыстысты. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, удгас дӕн, ӕнӕниз дӕн, мӕ алыварс хорз адӕм. Хуыцауӕн бузныг. Оксана, ӕмӕ скъолайы фӕстӕ ахуыр кӕм дарддӕр кодтай? Скъола куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ Ӕлборты Феликсы номыл. Кӕд уӕй зонут, Ӕлборты Феликс ныффыста нӕ республикӕйы гимн. Ӕмӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ куыд кӕсы, афтӕмӕй ӕнтыстджынӕй фӕдӕн вокалон хайад. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон мын кӕронмӕ каст нӕ фӕцис, фӕлӕ ӕхсӕв зӕгъӕтмӕ мын бантыса нымадзӕронд нӕ дӕн. Чи зоны, мын бантыса уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон дӕр ахуыр фӕуын. Оксана, кӕд райдыдтай кусын паддзахадон телеуынынады ӕмӕ дӕ цы сразӕнгард кодта журналисты куыстмӕ? Телеуынынады кусын райдыдтон 2005 азы. Сымахӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыды нӕ кӕнут, фӕлӕ уыдис 2004 азы Тлиахъаны хӕст, ома ныхмӕлӕуд. Гуырдзыстон радон хатт бафӕндыдис, цӕмӕй нӕ зӕхх байса, ӕмӕ Тлиахъаны уыди, хӕуи хӕдфӕстӕ ӕрдӕг аз дӕр нӕ рацыдис, уӕд телеуынады директор уыди Хъуылымбегты Роберт. Ӕмӕ ныртӕккӕ сӕрмагонд алӕвӕрдты редакцийы сӕргълӕууӕг чи у, Гаглойты Алла, уый уӕд уыдис сӕрмагонд алӕвӕрдтӕ арӕзта. Ӕмӕ иумӕ ӕз ӕмдзӕвгӕтӕ фыстон, мӕ иумӕ райста интервьютӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ иум бакастӕн. Ӕмӕ федта Роберт Петрович, мӕм ӕрбахуыдтой. Мӕ арӕзтон музыкалон алӕвӕрд, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Стыр бузныг ын зӕгъын, ныфсӕй кӕй бацыдис, ома ирон ӕвзагмӕ афтӕ ӕввахс кӕй дӕн, ирон ӕвзаг кӕй уарзын, ӕвӕццӕгӕн ӕй бауырныдта. Ӕмӕ хиуӕд 2005 азы райдыдтон телеуынады кусын. Ӕрмӕг исгӕйӕ цавӕр ныхдуртыл сӕмбӕлӕн ис? Телеуынадмӕ кӕсджытӕй бирӕ зӕгъджыни арӕх фехъусын байдауын афтӕ. Репортаж, дам, 2 минут вӕййӕм байдауын, дам, ыл сӕ фыдӕбон хъӕуы, нӕ хъӕуы, 2 минут ӕрмӕг саразай. Афтӕ нӕу. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, мӕ шахтеры куыстӕй уӕззаудӕр у. Афтӕ нӕу. Нӕдӕр хӕстон лӕгы куыстӕй уӕззаудӕр у, фӕлӕ цӕмӕй 2 минут ӕрмӕг саразай, уый тыххӕй нӕ хъӕмбон. Нымадзнауырмӕ ныццӕуджынӕ, стӕй Ленингормӕ ныццӕуджынӕ, стӕй Къуайсамӕ ныццӕуджынӕ, цӕмӕй 2 минут репортаж рӕмбырд кӕнай, уый тыххӕй дӕ хъӕуы ӕнӕхъӕн бон. Ӕмӕ джесалхдуртӕ та уый вӕййӕм байдӕ, ӕмӕ алы адӕймагӕн йӕ бон нӕу камерӕмӕ журын. Ома нӕмӕнг дӕ кӕмӕй хъӕуы интервью райсын, ома респондент. Уый алхатт йӕ бон нӕ вӕййӕм байдӕ, ӕмӕ камерӕмӕ жура. Мӕ хъуамӕ разы кӕнай, разы кӕнай, разы, ӕви зын вӕййӕм байдӕ. Афтӕ зынӕй дӕр нисисӕй. Саугӕдонӕй дуртӕ нӕ хӕссӕм, фӕлӕ нын стыр ӕхцондзинад дӕтты нӕ адӕмы размӕ рӕстаг информаци кӕй хӕссӕм, хӕуи. Оксана, куыд зонӕм, афтӕмӕй проект «Дзырды» кусы сывӕллӕтты иу къордимӕ амонӕгӕй. Радзур ма нын, цы ахъаз кӕны ацы проект рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕмӕ сӕ цӕмӕ разӕнгард кӕны? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ма Хуссар Ирыстоны дӕр ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр ӕрмӕст телеуынынад, радио ӕмӕ дзыллон массон информацийы фӕрӕзтӕ нӕ, фӕлӕ исты ӕхсӕнадон змӕлд чи фӕнды ма уа, дзырд ӕппӕт ирон ӕвзаг размӕ чи кӕны, уыцы проекттӕн лӕууы сӕ сӕргъ. Уый тыххӕй ма дыккаг сезоны дзырды кусын райдауджынӕн ӕмӕ дзырдмӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц ирон ӕвзагӕн, дам, тӕссаг у фесӕфынӕй. Дзырды кусын куы райдыдтон, уый мӕ фӕстӕмӕ ӕз уыцы хъуыдымӕ сӕрӕй аппӕрстон. Мӕнӕ сымах хуызӕн сыгъзӕрин сывӕллӕттӕ кӕй хӕзорӕй сӕ, мӕ сымах хуызӕн ирон ӕвзагмӕ ӕвзыгъд сывӕллӕттӕ кӕм хъомыл кӕны, уыцы ӕвзагӕн тӕссаг нӕу. Уыцы ӕвзагӕн тӕссаг нӕу. Ӕмӕ ма ӕрмӕст уый нӕ, ома дзырдмӕ чидӕр ӕрбасамӕ ирон ӕвзагмӕ сымхисамӕ бауарза йе взаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гаджеттӕ, телефонтӕ, мультиктӕ, кинонывтӕ, сывӕллӕттӕ иуылдӕр кӕсынц уырыссагау. Фӕлӕ мах ирон ӕвзагыл куы журӕм, ирон ӕмдзӕвгӕтӕ куы кӕсӕм, уӕд чи зоны, уартӕ дард ирон хъӕуы Цъинагары, Брытъаты хъӕуы искуы ирон сывӕллон бакӕса, мӕ зӕгъа, мӕн дӕр фӕнды афтӕ рӕсугъд бакӕсон ирон ӕмдзӕвгӕтӕ. Уый та йӕ йе мгарӕн зӕгъджын, уый та йӕ къласагӕн зӕгъджын, мӕ афтӕмӕй парахат кӕнджыстӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. У стыр ахъаз у телеуынады къухдариуӕггӕнджытӕн дӕр, проект саразджытӕн дӕр, сывӕллӕттӕ чи рбасайынц сӕ ныййарджытӕн дӕр, сӕрныллӕгӕй бузныг, стыр бузныг. Оксана, мах куыд зонӕм, афтӕмӕй ды фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ. Цы кары сӕ райдыдтай фыссын ӕмӕ Цы жанры фыссыс? Ӕмдзӕвгӕтӕ шы кары райдыдтон фыссын, уый дын раст зӕгъгӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ мӕхи куы бамбӕрстон, мӕ куы базыдтон, ирон ӕвзаг куыд рӕсугъд у, тынг рӕсугъд. Аст фараст азы афтӕ. Жанры тыххӕй та дын зӕгъджынӕн, мӕнӕн нӕдӕр ӕрмӕстдӕр патриотикон, ома ме взагыл, мӕ адӕмыл, мӕ паддзахадыл, мӕ республикӕйыл. Ома афтӕ нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ нӕ сӕрд афтӕ рацыдис, ӕмӕ ӕвзонг фыссӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ нӕ ссӕуынц ӕмӕ ныффыссай ӕмдзӕвгӕ ӕндӕр истӕуыл. Лирикон ӕмдзӕвгӕ мӕн никуыд мӕ зӕрдӕмӕ нӕ хъары. Патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрмӕстдӕр. Оксана, бакӕс ма дӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕй. Стыр ӕхцондзинадимӕ бакӕсджынӕн ме мдзӕвгӕ дӕр. Байгом нӕм ис дзырды проектӕн йӕ дыккаг сезон, ӕмӕ ацы ӕмдзӕвгӕ кастӕн уым. Мӕ уынӕй бакӕсджынӕн. Цы у сӕйрагдӕр адӕймаджы царды? Кӕм агурӕм тыхст рӕстӕджы бынат? Цы стыр хӕзна нӕ удты мидӕг бады, цӕмӕй хӕрӕм рӕстудӕй карздӕр арт? Цӕимӕ сты нӕ зӕрдӕтӕ ӕнгомбаст, кӕй ном ӕмӕ кӕй цӕрайӕ цӕрӕм? Кӕй къахдзӕфтыл нӕ рухс бӕллицтӕ тауӕм, нӕй мын зынаргъдӕр, уый кӕмӕй зӕгъӕм? Нӕ хъӕбултӕ, ныййарджытӕ фӕзӕгъӕм, нӕ хиуӕттӕ, нӕ ӕмгӕрттӕ, нӕ кад. Хе мады зӕнӕг, удӕй дӕ зынаргъдӕр, нӕ цӕсты рухс, ӕнӕниздзинад, цард. Хӕрзиуджытӕ сты, алкӕмӕн дӕр табу, фӕлӕ ма ис ӕппӕт хӕрзтӕй хуыздӕр. Нӕ ирон дзырд, нӕ раттӕг зӕхх, нӕ зарӕг, фыдӕлты фарн, ӕнусбонтӕм нын цӕр. Ирон фӕзыл куы нӕ симӕм ирон симд, ирон хъӕбул куы нӕ зӕгъа мӕ мад, ирон чиныгӕн бакӕсӕг куыд нал уа, уӕд ын ницӕйаг мӕ додойаг нӕ цард. Ирон фӕндырыл ацӕгъдӕг куы нал уа, нӕ мӕрдтӕн мах куы нӕуал кӕнӕм аргъ, куы фӕуӕм мах фыдызнаджы фӕндиаг, нӕ кувӕндӕтты ахуысдзӕн цырагъ. Уӕдӕ ма цӕй, нӕ сӕр бӕрзонддӕр сисӕм, фыдӕлты фарнӕн айрохгӕнӕн нӕй. Куыд рахызтис ӕнуссӕрты ирон дзырд, нӕ фӕдонтӕм ӕй адӕттӕм фӕрнӕй. Дӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ де мкусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ды дӕ тынг хъӕлдзӕг, активон ӕмӕ алыварсонӕй курдиатджын. Оксана, зӕгъ-ма, куыд афтӕ дӕ къухтӕ уӕйбӕрц? Мӕ хӕлӕрттӕ, ме мкусджытӕ ӕмӕ ме мгӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕм бирӕ кӕй уарзынц, уый тыххӕй йӕм мӕ зонындзинӕдтӕм, мӕ курдиатмӕ, мӕ хъӕлдзӕгдзинадмӕ ноджы бафтауынц. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ тых дӕр, мӕ энерги дӕр уыдонӕй сӕ. Ӕз куыстмӕ куы рбацӕуон, мӕ ӕрхуым сӕсгӕмттӕ куы фенон, уӕд мӕнӕн мӕ хъӕлдзӕгдзинад дӕр фесӕфджын, худын дӕр мӕм нал сӕвджын ӕмӕ цин кӕнын дӕр. Ӕз куыстмӕ куы рбацӕуын, телеуынынады хабарӕй пайда кӕнгӕйӕ, зӕгъджынӕн, корреспонденттӕн иуылдӕр бузныг, раст цыма чи зоны, телеуынынады журынӕн дӕр нӕ бӕззы, фӕлӕ сӕ нӕ бӕззы. Раст цыма иу мадмӕ иу фыдӕй хъомыл стӕм, хафтӕй иу зондыл хӕст, ӕмхуызон хъӕлдзӕг, ӕнкъард кӕмӕн вӕййы, уый бахъӕлдзӕг кӕнӕм. Ӕз дӕр уымӕ тых уыдонӕй исын. Ӕз хӕдзарӕй гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнкъардӕй рацӕуон, алы кӕсы адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы вӕййын байдауы ӕвӕрд цыдӕр, ома уырыссаг зӕгъдау проблемӕтӕ, цыдӕр фарстатӕ, фӕлӕ телеуынады бӕстыхайы дуарӕй куы рбахизай, мӕ де мкусджыты куы фенай, уӕд мӕ иу дӕр ферох вӕййы. Ӕз дӕр схъӕлдзӕг кӕнын. Уырыссаг зӕгъдау так именно адӕймагӕн йӕ фӕнд вӕййын байдауы, мӕнӕ цыдӕр балхӕнон, цыдӕр саразон, фӕлӕ дӕ курдиат, дӕ зонындзинӕдтӕ, дӕ куыст, уыдон фыццагдӕр Хуыцау скъуыддзаг кӕны. Афтӕ рауадис мӕ сӕрды мӕ музыка тынг уарзын, тынг. Мӕнӕ мӕ фыд дӕр музыкант уыди. Мӕ мад дӕр мӕ фыды амӕлӕты фӕстӕ фӕндыр нал райста, фӕлӕ мӕ мад дӕр фӕндыр зӕгъдӕг уыди. Мӕ ӕз дӕр музыка тынг уарзын, ӕмдзӕвгӕтӕм дӕр мӕ куыддӕр ирондзинад, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ кӕй уарзтон скъоламӕ, ирон ӕвзагмӕ литературӕ хорз кӕй ахуыр кодтон, уый тыххӕй мын куыддӕр афтӕ рауадис ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл дӕр фӕхӕст дӕн. Телеуынады кусын дӕр, ома ирон телеуынад у нӕ паддзахады сӕйраг информацион институт, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сырӕхстӕн. Нӕ зонын, куыд рауади афтӕ, фӕлӕ уый мал фӕмбылы адӕм чи сты, уыдонӕй скъуыддзаг кӕн чызмӕхсӕй нӕ раппӕлджынӕн. Ӕвӕццӕгӕн мын куыддӕр бантыстис, цӕмӕй афтӕ рауайа. Сӕм бузныг. Куыд зонӕм, афтӕ ды каст фӕдӕ музыкалон ахуыргӕнӕндон вокалон хайад. Чи уыд дӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ цӕуыл ацыдтӕ уыцы хаххыл дарддӕр? Скъола куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ. Ӕрдӕбонмӕ куыд загътон, фарстайы фӕдыл Ӕлборты Феликсы номыл махуыргӕнӕг уыди Хъуылымбегты Луиза Барисы чызг. Зарын дӕр тынг уарзтон, ӕнтыстытӕ дӕр мын уыдис, фӕлӕ ма иу хатт сфӕлхат кӕнджынӕн мӕ мад фондз изӕримӕ баззади. Мӕ ӕнусы фадӕттӕ нӕ уыди. Ома мӕ мад уыдта, мӕ бон у зарын дӕр, инструменттыл сӕгъдын дӕр, фӕлӕ йын фадат нӕ уыди. Сӕмӕ усы зын рӕстӕджы 2006 азы фӕдӕн ахуыр. Мӕ усы зын тыхст рӕстӕджы сӕмӕ хӕсты размӕ алчидӕр ӕй уыдта, ӕндыгъдад уыди республикӕйы дӕр мӕ. Уый размӕ сӕмӕй фондз изӕры хицау иу сывӕллон ӕндӕр искуыдӕм ахуыр кӕнын ма рвита, уӕд хъуамӕ йӕ иннӕ сывӕллӕттӕ хормагӕй баззайой. Ныртӕккӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фадӕттӕ ма авналӕнтӕ хуыздӕр сты, фӕлӕ уӕд рӕстӕг уӕззау уыди. Мӕ мӕ мадӕн йӕ бон ницы исты, ӕмӕ гыццыл чызг уыдтӕн. Мӕм афтӕ нӕ, ӕндӕр мӕ фӕндыдис мӕн дӕр ахуыры фӕдыл ацӕуын, хуыздӕр зарын дӕр сахуыр кӕнон, алцыдӕр, фӕлӕ мах алцыдӕр нывӕзтытӕ кӕнӕм, фӕлӕ скъуыддзаг хуыцау кӕны. Дӕ бинонтӕй ма искӕй цардвӕндаг баст у аивадимӕ? Афтӕ куы зӕгъӕм, профессийы хуызы уӕд чи никӕмӕн у, мӕнӕн дӕр нӕу. Фӕлӕ цыдӕр варсӕй ӕрбавналгӕйӕ ахуыргӕнӕджы куыст дӕр кӕмдӕр аивады схонӕн ис. Ома ахуырад у, фӕлӕ аивад дӕр схонӕн ис. Мӕ хо ахуыргӕнӕг у Хъорнисы скъолайы, фӕлӕ мӕ бинонтӕ, мӕ фыд дӕр музыкант уыди, мӕ мад мӕ фыды амӕлӕты фӕстӕ ирон фӕндыр нал райста, фӕлӕ мӕ мад дӕр тынг музыкалон адӕймаг у. Мӕ хотӕ, ме фсымӕр иуылдӕр мӕнӕ хуыцау зӕгъӕд алкӕй хӕдзары дӕр бӕрӕгбонтӕ уӕд, фӕлӕ нӕм бӕрӕгбон куы вӕййы, райсомӕй дӕр расӕмбойдӕм, хъӕлдзӕг зӕрдӕмӕ алкӕй хӕдзары дӕр хъӕлдзӕгдзинад уӕд. Иуылдӕр сын музыкалон слух, иуылдӕр уникальный, фӕлӕ нӕ музыкайы фӕндаг, аивады фӕндагыл ничи слӕууыди, хъыгагӕн, хъыгаг. Мӕн фӕндыдаид, фӕлӕ афтӕ рауади. Цавӕр музыкалон стиль цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Дунейы алы ӕмӕ алыхуызон музыкалон жанртӕ ӕмӕ стильтӕ ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, размӕзыдтӕ сты, алкӕй бирӕ кӕйдӕр зӕрдӕмӕ сӕнч, фӕлӕ ӕз куыд ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон сылгоймаг, ирон аивад, ирон поэзи, ирон литературӕйӕн аргъгӕнӕг, мӕнӕн мӕ ирон национ мӕ адӕмон музыкайы зӕлтӕ никӕцы жанр баивджын. Ирон музыка фехъусгӕйӕ дардӕй дӕр искуы куы ӕрбайхъусын байдауын, уӕддӕр сӕ взӕр зӕрдӕйы уагыл дӕр мӕм сӕры сӕмбойдон. Оксана, фадат дын куы уаид, уӕд цы фӕивис дӕ царды? Фадат мын куы уаид, уӕд ӕрмӕст мӕхи сӕрды нӕ, фӕлӕ ӕмбисонд афтӕ у, иу михыл, дам, кау нӕ бийынч. Ӕз мӕ сӕрды исты фадӕттӕ мын куы уаид, мӕ мын исты афтӕ стыр тых хуыцау куы раттид, уӕд мӕ насы тӕккӕ фӕивин уый, ӕмӕ нӕ хъӕбултӕ, нӕ лӕппутӕ, не фсымӕртӕ цы тохы быдыры сты, уыцы тох уӕлахизимӕ фӕуой ӕмӕ сӕрӕгасӕй, сӕрбӕрзондӕй уӕлахизимӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи хайад исы, уыдон сӕ хӕдзӕрттыл, сӕ бинонтыл сӕмбӕлой. Иу адӕймаг иунӕгӕй ницы саразджын. Мах хъуамӕ ам иумӕ ӕмӕ хӕуӕд разынджын нӕ тых, нӕ уд ӕмӕ нӕ фарн. Оксана, дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дуне цы хуызӕн ома, ӕмӕ дын фадат куы уаид, уӕд ӕм дӕхи фарсӕй цы ивындзинӕдтӕ бахӕссис? Дунейы сӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ ӕз бахӕссин ахӕм, ӕмӕ цӕмӕй дунейы уа ӕмбаргӕдзинад ӕмӕ барондзинад, дыууӕ сыхаг паддзахад цӕмӕй кӕрӕдзи мбарой, сыхаг дын дард хионӕй ӕввахсдӕр у. Ӕмӕ цӕмӕй хъаугъадзинӕдтӕ ма ссӕуой, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийы ма марой. Ӕмӕ ма мӕм ноджы иу хъуыды ис, цӕмӕй кӕрӕдзи ма дихтӕ кӕнӕм. Ай у пысылмон, ай чырыстон диныл хӕст у, ай буддизмыл хӕст у, уымӕн йӕ буар сау у, уымӕн урс у, уый сомихаг у, уый цӕцӕйнаг у, уый туркаг у. Ӕрмӕстдӕр цӕмӕй дунейыл уа адӕймагдзинад ӕмӕ ӕмбаргӕдзинад, ӕрмӕстдӕр уӕд дунейы уӕджини сабырдзинад. Кӕрӕдзи ма дихтӕ кӕнӕм. Чидӕр цы журы, чидӕр шы журы, мах стӕм иу адӕм, мӕ сӕрӕм иу зӕххыл. Мӕнӕ нӕ зынаргъ ӕмӕ нӕ ахсджиаг хабӕрттӕ хъуамӕ уой иумиаг. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уӕд дунейыл уӕджини сабырдзинад. Сана, цы у де стырдӕр бӕллиц? Ме стырдӕр бӕллиц у, тынг хорз фарста у, ме стырдӕр бӕллиц у, Хуыцау мын ӕнӕрӕстӕджы мӕ ныййарджытӕй иуы байста. Ӕмӕ ме стырдӕр бӕллиц у, кӕсы ныййарӕг ма мын и мӕ мад, уый мын Хуыцауы фӕндӕй Хуыцауы бонтӕ радта, уыдон фылдӕр фӕсӕрӕд. Уӕнгрогӕй, нӕнизӕй мӕ фӕндиаг. Ме стырдӕр бӕллиц уый у. Мӕ хъӕбул дӕр хорз фӕндагыл сыслауа, сымах дӕр иуылдӕр сӕгӕлон хъӕбул дам нӕ вӕййӕм байдауы. Мӕнӕ ам иуылдӕр кӕсын, мӕстут тӕхудиаджы сывӕллӕттӕ. Ме стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй уын уӕ фидӕн аразын мӕ уӕ разы машы сӕлхдуртӕ уа. Фӕлӕ сӕйрагдӕр, Хуыцауы бын цы стырдӕр фадат и, мӕ мад уыйас фылдӕр фӕсӕра. Уый тыххӕй мӕ кӕмӕндӕр йӕ тых сты, йӕ сӕры зонд, кӕмӕндӕр йе уӕнгтӕ, кӕмӕндӕр йе мгӕрттӕ, кӕмӕндӕр сылгоймагӕн мадӕй стырдӕр тых Хуыцау нӕ радта. Амондджын усы сылгоймаг чызг кӕмӕн ис. Куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Кӕстӕр фӕлтӕрӕн мӕнӕ сымахӕн сӕрибар рӕстӕг фылдӕр вӕййы. Скъолайы рацыдыстут, уӕ уроктӕ сарӕзтат, уынгмӕ дӕр осаджа куыддӕр фӕлжи ныййарӕг куы вӕййы, уӕд дын уыйас рӕстӕг нал ис. Мӕ сӕрибар рӕстӕг сабат хуыцаубоны мӕ уд тырнын байдауы горӕты ацӕуын, мӕ райгуырӕн хъӕумӕ Хъорнисмӕ бацӕуын, мӕ мады фенон, гыццылӕй кӕсонгты ралис-балис кодтон, кӕм схъомыл дӕн, усонгты ӕрзилон, мӕ зӕрдӕйӕн уымӕй ӕхсондзинад дӕр ницы дӕтты. Хъыгагӕн, алхатт уыцы фадат нӕ вӕййын байдауы, фӕлӕ алхатт дӕр тырнын, цӕмӕй Хъорнисмӕ бацӕуын. Алкӕмӕн дӕр уӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, сӕрды уа, улӕфты бонты уа, Хъорнисмӕ бацыд, тынг рӕсугъд мӕсгуытӕ нӕм и, тынг рӕсугъд тыгъд быдыртӕ, саугӕдӕттӕ. Фӕстӕмӕ уӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ фӕндгӕ дӕр нал ракӕнджин. Оксана, чи сты дӕ уарзондӕр актертӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ уарзондӕр актертӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ раздӕры фӕлтӕр уой, абоны фӕлтӕр уой, ирон зинад чи уарзы, уымӕн сӕйрагдӕр ирон музыканттӕ ӕмӕ ирон актертӕ сты. Фӕлӕ зырд куы асау фӕсарӕйнӕгтыл мӕ уырыссӕгтыл, уӕд мӕ уарзондӕр актер у, чи зоны, сымах кӕстӕр фӕлтӕр стут, мӕ нӕ зонут, нӕ хъуыды кӕнут, фӕлӕ уыд ахӕм актер Шон Коннери. Фыццаг Джеймс Бонды дӕр уый ахъазыди, мӕ ма уыд ахӕм фильм «Первый рыцарь» Ричард Гирдӕрджы хъазыди. Абон хӕдзӕрттӕм башыт мӕм бакӕсут тынг ахгин у. Зарӕггӕнджытӕй та зӕгъджынӕн уый дӕр удгас нал у, уже иу ӕртӕ размӕ йӕ сӕрдӕй ацыди. Зарӕггӕнджытӕй уый дӕр гас нал у, уӕдис Дмитрий Хворостовский. Тынг уый дӕр тынг уарзтон. Афтӕ та нӕхиуӕттӕ, ирон зарӕг чи бахъырна мӕ ирон зарӕг чи базара, уый уарзын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕймаг дӕн. Ирон музыкӕйы зӕлтӕй зынаргъдӕр мӕнӕн ӕндӕр адӕм уӕлахиз уӕд, Хуыцау сын бирӕ амонд раттӕд, фӕлӕ мӕнӕн ирон музыкӕйӕ зынаргъдӕр никуы уыди. Чи у дӕ уарзондӕр ирон фыссӕг ӕмӕ поэт? Мӕ уарзондӕр ирон фыссӕг мӕ бон у схонын ӕрмӕстдӕр иу уацмысы тыххӕй, фӕлӕ уацмыс фыст ӕрцыди уырыссаг ӕвзагыл. Гаглойты Владимир «Пробуждение». Цалдӕр хаттӕй бакастӕн, ӕмӕ ӕрмӕст уыцы уацмысы тыххӕй дӕр уарзинаг у. Мӕ уарзондӕр поэттӕ бирӕ сты: Икъаты Владимир, Козаты Исидор, Хаджиты Таймураз. Кӕд уӕ фӕнды, уӕд уынджы бакӕсджынӕн Хаджиты Таймуразы ӕмдзӕвгӕтӕй. Ӕз ӕрцыдтӕн фӕдӕбӕттӕн азӕхмӕ. Уый мӕ чысылӕй нырмӕ зыдтон. Джихӕй ма кӕс, мӕ тызмӕг зыд къахдзӕфтӕм. Дурджын зӕххыл ӕзнӕт вӕййы дон. Цард мын радта афтидкъух фӕндаггагӕн, стӕй ӕххуырсты мӕгуыр лӕджы ном. Ӕз фӕцыдтӕн ӕвӕдты дӕллаггалӕй, куысты нал зыдтон ӕхсӕв ӕмӕ бон. Ӕмӕ ма фӕнды зӕгъын, иуылдӕр тынг дзӕбӕх фӕсивӕд стут, Хаджеты Таймуразы кӕсут, бирӕ уын радджын уӕ сӕрды. Икъаты Владимир, Козаты Исидор, Тасойты Ботаз, Хаджеты Таймураз, Хъостыхъоты Зинӕ, Бутаты Рита. Уӕ сӕст ахӕссут, ма зивӕг кӕнут. Телефонтӕ хорз сты, хорз сты. Бирӕ информаци ис, интернетмӕ ахизджӕ, цыдӕртӕ бакӕсджынӕ, фӕлӕ ирон чингуытӕ ма ныуазут. Куы сыстыр уат мӕ уже уӕхи бинонтӕ куы уай, уже ныййарджытӕ куы уат, уӕд мӕ мӕ ныхӕстӕ ӕрхъуыды кӕнджыстут. Здӕр афтӕ уыдтӕн сахъхъӕнӕй. Кӕсут ирон поэзи, ирон литературӕ ӕмӕ уӕ сӕрды уыйас зондзинӕдтӕ райсдзыстут. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы у ӕмгардзинад? Ӕмгардзинад ӕрмӕст ныхасӕй нӕу. Мӕнӕ сымах карздӕр куы уыдтӕн, уӕд-иу зыдтон, ой, ме мбал у, мемӕ тынг адджын у, иумӕ хъазӕм, худӕм, иумӕ цин кӕнӕм, йе нкъарддзинады йӕ фарсмӕ вӕййы, та мӕ фарсмӕ уый ӕмбалдзинад нӕу. Дӕ рыстыл дын чи фӕрисса, мӕ чи зӕгъы, мӕ дыл зынзинад ӕрцыди, мӕ дын дӕ рыстыл фӕрысти, ӕмбалдзинад уый нӕу. Дӕ рыстыл дын сӕгӕлон дӕр фӕрисджын, сыхаг дӕр дард зонгӕ ӕмбалдзинад у, дӕ хорздзинадыл дын ӕппӕт зӕрдӕйӕ чи фӕрайа. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый мӕ хъуыды у, алкӕмӕн дӕр ӕндӕр хъуыды. Уӕртӕ кӕсӕй дӕр ӕрбайхъусын байдӕ, зынзинад цыдӕр ӕрцыди, мах дӕр ыл фӕриссын байдӕм. Фӕлӕ ӕмбалдзинад у, дӕ циндзинадыл дын ӕппӕт зӕрдӕйӕ чи фӕрайа, хӕуи у де мбал. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Царды иууыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Царды иууыл тынгдӕр аргъ кӕнын сӕрдӕн. Мӕхиуӕтты сӕрдӕн. Сӕ фӕнды хъӕзныгдзинӕдтӕ дӕм куы уой ӕмӕ сӕ куы фесафой, раздахӕн сын ис. Фӕлӕ дӕ удӕн дӕ удӕй зынаргъдӕр чи уа, уый куы фесафай, уымӕн раздахӕн нал и, аргъ кӕнын уымӕн хъӕуы. Аргъ кӕнын нӕниздзинадӕн, ацы тӕккӕ хос бирӕ уӕззау низтӕн и, фӕлӕ ис ахӕм низтӕ, кӕцытӕн хос нӕй. Аргъ кӕнын хъӕуы нӕниздзинадӕн ӕмӕ сӕрдӕн. Мӕхи сӕрдӕн дӕр. Кӕс адӕймаг сӕрын нӕ фӕнды, алкӕй дӕр фӕнды, дзӕбӕх ӕнӕниз уа. Фӕлӕ нӕхиуӕтты вӕййын байдо хъӕбулы мад йӕхицӕй фылдӕр уарзы, ӕз афтӕ нымайын. Хъӕбулы мад уарзы йӕхицӕй фылдӕр. Мӕ хъӕбулы сӕрдӕн аргъ кӕнын, мӕ мады сӕрдӕн аргъ кӕнын. Уыдон куы фесафон, уӕд сӕ нал раздахджӕн. Фӕлӕ цыдӕр хъӕзныгдзинад цыдӕр куы фесафон, уый сомбон можно уырыссаг загъдау приобрести. А вот это все, это навсегда. И ценить надо вот это уырыссаг загъдау. Дӕ ныййарджыты амындтытӕй иууыл тынгдӕр кӕцыйӕ пайда кӕныс царды? Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй мӕнӕн дыууӕ ныййарӕг ис, фӕлӕ мын джы иу ӕгӕр раджы йӕ сӕрдӕй трагикон ӕгъдауӕй ахицӕн ис. Мӕ мад баззадис изӕргӕсӕй. Фондз сывӕллонимӕ мӕ ссыди дыууӕ ӕрдӕг мӕ фыд куы амарди. Ӕмӕ мӕ мадӕн йӕ бон куыд уыди, афтӕ нӕ схъомыл кодта. Ома бынтон гӕвзыкк дӕр нӕ уыдыстӕм, мӕ бынтон сӕрдӕй сой дӕр нӕ тылдыстӕм. Фӕлӕ нӕ мад алхатт дӕр зыдта дыууӕ фӕдзӕхст. Ма радав ӕмӕ ма фӕсай. Ӕппӕт ӕвзӕрдӕр зинад сты уыдон. Ма радав мӕ ма фӕсай. Никуы. Мӕнӕн мӕ мады фӕдзӕхстытӕ уыдон баззадысты, мӕ сӕ пайда кӕнын. Ӕз мӕнӕ мыл дуиссӕз тохт саудженис, ӕз нӕ хъуыды кӕнын, цӕмӕй искуы нӕ фарста искӕй фынгӕй даже къӕбӕр дӕр райсон. Никуы уыди. Никуы. Мӕ никуы дӕр уыди. Мӕ сывӕллон фыццаг къласмӕ бацыди ӕссӕдз. Ныма скъола уарзы, афтӕ мӕ уырны мӕ дарддӕр уарзджын. Ӕмӕ уымӕн дӕр адӕм амонын, макуы къарандасты уа, ручка уа, тетрады сыф уа, нӕ фарстӕй макӕй фӕллой райс. Уый дӕу нӕу. Уый дӕу нӕу. Уынгӕ куы ссарай, уӕддӕр дӕу нӕу. Ӕрбахӕсса искӕмӕ мӕ зӕгъай кӕй у. Давын ӕмӕ сайын мӕ мад нӕ фӕдзӕхста. Мӕ мадӕн йӕ бон куыд уыди, афтӕ нӕ схъомыл кодта. Нӕ зӕгъджынӕн мӕ алцыдӕр нын радта. Йӕхӕг дӕр дыууын астазыл ссыди, фондз сизӕримӕ куы баззади. 28 лет фондз сизӕримӕ. Мӕ йӕ бон куыд уыди, афтӕ нӕ схъомыл кодта. Ӕмӕ йын бузныг, фадат мын ис, мӕ йын бузныг зӕгъон, бузныг мӕ мад, алцӕй тыххӕй дӕр. Оксана, куыд ныййарӕг афтӕ фӕсивӕдӕн цы бауынаффӕ кӕнис? Кӕстӕр фӕлтӕрӕн мӕ ппӕт зӕрдӕйӕ фӕнды зӕгъын. Уӕхи ӕстӕм къласӕй фарастӕм къласмӕ куы схизы сывӕллонад, йӕхи стыр фехӕлы. Ӕз уже зондджын дӕн, ӕз алцыдӕр зонын. Афтӕ нӕу. Уый сымахмӕ афтӕ фӕкӕсын байдаа. Ныййарӕгы сӕст йӕ хъӕбулӕн ӕвзӕр никуы бауарзджын. Уӕ ныййарджытӕ уӕ хъомыл кӕнынц афтӕ, цӕмӕй сымахот алкӕмӕй хуыздӕр, алкӕмӕй рӕсугъддӕр, алкӕмӕй ахуыргонддӕр. Уӕ ныййарджытӕм хъусут. Кӕмдӕр фӕмбайд, о, цы мын дзурыс афтӕ мӕ уӕ ныййарджытӕм нӕ зӕгъджыстут, фӕлӕ кӕмдӕр фӕмбайд, о, ныййарджытимӕ дӕр ныхмӕлӕуд ныхас. Ма кӕнут афтӕ. Куы сыстыр уат, мӕ уыл мӕнау дуиссӕз азмӕ ввахс куы ссӕуа, мӕ уӕ ныййарджытӕ гас куы уой, уӕддӕр уӕхи гыццылтӕ хъаджджыстут. Ӕз мӕхӕдӕг ныййарӕг дӕн. Фӕлӕ мӕ мады сур куы вӕйнӕд мӕхи сывӕллон хатын. Мад ӕмӕ фыды зӕрдӕ хъӕбулӕн ӕвзӕр никуы зӕгъджысты. Уӕ мадмӕ, уӕ фыдтӕм хъусут. Уӕ ахуыргӕнджытӕм хъусут. Ӕвзӕр мӕнӕ куы бамбарай дӕ фарсмӕ де мгар у, дӕ къласмӕ сӕуы, дӕ сыхаг у, мӕ бамбӕрста, цыдӕр дын ӕвзӕр аразын кӕны, ома асайай, адавай, гӕды ныхас акӕнай. Уӕхиджы дарддӕр исут. Иу хаттӕй куы саразат, уӕд ӕй дыккаг мӕрдтыхаг хатт дӕр саразджыстут. Ахӕм хабӕрттӕй уӕхи куыд дарддӕр у фадатмӕ гӕсгӕ, афтӕ исут. Хӕуи-иу мӕ хъуыдымӕ мӕ зӕрдӕ уын ӕй хӕларӕй журын. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ды тынг хорз зарыс ӕмӕ дӕ иуыл уарзонддӕр музыкалон инструмент у балалайкӕ. Стыр бузныг дӕ фарстӕн. Мӕ уарзондӕр инструмент, музыкалон инструмент у балалайка. Хӕдзары мӕм ис инструмент балалайка, мӕ фыды балалайка. Стайӕм азты Олимпиада Мӕскуыйы куы уыди, мӕ фыдӕй уым балхӕдта. Мӕджы стайӕм азимӕ Олимпиадайы нысӕнттӕ. Мӕ ус балалайка ӕз туджы аргъӕй дӕр ӕй иу уысм дӕр никӕмӕ ратджынӕн. Никуыд. Мӕ фыд амарди 1900 фӕццӕгӕм азы. Хиӕдӕрӕн мӕ усы балалайка ис мӕнмӕ. Фондз азы райдыдтон сӕгъдын. Эры мӕ чызгыл сӕуавдаз, мӕ архайын зӕгъын ӕй сахуыр кӕнон. Кӕмдӕр ын слух дӕр ис, фӕлӕ тынг зивӕггӕнаг у, ницы йын у срастӕй кӕнджын. Мах тынг фӕнды байхъусын дӕ цагъдмӕ балалайкӕйыл, ӕмӕ ма нын ацӕгъ дӕ хорзӕхӕй. Уарзтоны сау сӕстытӕ уарзтон, рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕм уыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уыдтон сӕ алы бон рӕвдыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уыдтон сӕ алы бон рӕвдыд. Фӕлӕ мӕ иунӕгӕй ныууагътой, мӕнӕй фӕлыгъдысты тӕргай. Ӕмӕ мын афтӕ дӕр нӕ загътой, хӕрзбон уал хорз амонд дӕ хай. Ӕмӕ мын афтӕ дӕр нӕ загътой, хӕрзбон уал хорз амонд дӕ хай. Иумӕ хъӕрӕй, ӕмӕ кӕд уыдонӕй фӕсух дӕн, ӕмӕ кӕд ферох кодтой мӕн, уӕддӕр сӕ сӕстынгас рӕсугъдӕй зӕрдӕйы баззадис мӕнӕн. Уӕддӕр сӕ цӕстӕнгас рӕсугъдӕй зӕрдӕйы баззадис мӕнӕн иумӕ. Уарзтоны сау цӕстытӕ уарзтон, рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕм уыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уӕдтоны сӕ алы бон рӕвдыд. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уӕдтоны сӕ алы бон рӕвдыд. Куыд фӕцыдис дӕ зӕрдӕмӕ Оксанаимӕ фембӕлд? Тынг хорз, тынг бирӕ эмоцитӕ райстон, ӕмдзӕвгӕтӕм байхъуыстон. Фембӕлды рӕстӕджы уын Оксана цы уынаффӕ бакодта? Оксана нын тынг бирӕ арфӕтӕ фӕкодта, цӕмӕй нӕ цард тынг хорз ацӕуа, нӕ ахуыр хорзӕй фӕуа. Оксанаимӕ фембӕлд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг хорз адӕймаг у. Йӕ зарджытӕ дӕр тынг фӕцыдысты нӕ зӕрдӕмӕ, кафыдысты, зарыдыстӕм йемӕ. Йӕ ӕмдзӕвгӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Оксана, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд ацыдис сывӕллӕттимӕ дӕ фембӕлд? Сӕйрагдӕр ма стыр бузныг фӕнды зӕгъын дӕуӕн, Сабина, кӕй мӕм фӕзырдтай, уый ӕппӕт рӕсугъд фӕсивӕд кӕй ӕрӕмбырд кодтай. Фарстатӕ тынг цымыдисон уыдысты. Алкӕсымӕджы сӕттӕ нӕ уыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр кӕстӕр фӕлтӕримӕ куыддӕр хъарумдзинад зӕрдӕтӕ кӕрӕдзи лонджӕвын байдонч. Ӕмӕ мын уый уымӕй мын ӕхсондзинад ӕхсондӕр уыдис, стыр бузныг дын. Оксана, фембӕлды рӕстӕджы сывӕллӕтты дзуаппытӕн алкӕцыйӕн дӕр сдзуапп кодтай ӕмӕ ӕргомӕй дзуапп кодтай? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, жопытӕ ахӕм нӕ уыди, бамбӕхсӕн сӕ ис. Мӕ сӕрды, мӕ аивады, мӕ бинонты, мӕ куысты фӕдыл ӕргомӕй жопп кодтон. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕлдайдӕр та мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис фӕстаг жоппы фӕстӕ мын куы загътат, уым адӕм иу зарӕг нын акӕн. Сывӕллӕттӕ мӕ зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон уыдис. Нӕ кӕстӕр фӕлтӕр ӕвдӕм стӕм къласы мӕ ирон адӕмон зарӕг мемӕ зарыдысты. Стыр бузныг, Сабина, стыр бузныг 100 хатты. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ С темой мӕ не рогурчествует. Это в шутку было. Куыд зонӕм, афтӕмӕй. Все, бахудтысты. Хорошо. Ирон литературӕйы кой кӕнджынӕ. Пайда чызг. Оксана, ӕмӕ мах фӕнды тынг байхъусын дӕ цӕгъдынмӕ балалайкӕйыл. Ӕмӕ ма нын дӕ Боксерскую къухтӕ мын. 10 лет боксом занималась, господи. Все, зарӕм. Иумӕ.